thu pawlkhat a theih huai, a nung thute khawng ahi zong, a sung thu tawngte khawng uh gen ni inah. Bang hang hi dan a live a hong khah ziau ka hiam cih leh, a masa thu pen tam lua, manlang lua ciangah man khawng thuah a, video khawng tawh thuah a, edit kei a bawl man hun ding om lo. Tua pen ka gen nopna a tel zong gen leng, tun live kong khah sung, nong et sung mahmah zong pen thu tampi na piang ding. Mi honkhat na sih beh mai ding. Tua khit tak ciangah, bangci dia Iran lam inah Israel gam sungah maw, ahih kei leh Arab gamte ah missile honkhat na lawnsuk phei mai thei. Tua ciangah bangci dia, ya bah ci dan a maw, tua pen news ahi ciangah news tawh kizuak mah zong a thak den ding cihna tawh tuni live a hong khai ngei maw. Tua leh zan pan a kikap uh pen tu dong khawl nai vet lo uh. Kikap kap, kikap kap lai inah, bangci dia muh nop toto lai ding ci ni. Bang hang hiam cih leh Iran te inah Arab gamte pen missile tawh kap ahi ve. Tua ka gen ciangah telkhial lo dingah Arab gam pen ngimna tawh kap hi lo inah, tua Arab gam sungah om American te i galphawlte kap. Tua pen Arab gamte na bangci hiam cih leh, we have the right to defend our country maw. Tua hi ciangah ko le ko kidal theih nading ko zong ana nei ci ding maw le phalna, ko le ko ka kidal loh phamawh hi ci ahi ciangah Iran te kiangah nong kap lai uh leh ko Arab gamte mawk om lo ding hi ung ci ahi ve. Tua ciangah Arab gam a kap ciangah, missile a kap ciangah US te na vanlaizang pana amau hih theih zah tawh a missile tawh va dak khia kei maw, phungphung sa va kap khia kei. Tun gentehna bang hileh, tua Iraq sung khawng pan bang hileh US te na missile a lengte, ya lam khawng a leng pheite pen amau Iraq gam pana vanlaizang a kapkhia cih khawng a tuamtuam tampi tak amau i seppite a om ci ni. A kimangngilh khat ci dia thupi lawmlawm lo napi in a gen huai ka sak bel khan gen leng, zan pen a kido uh a sawt nai het lo khat ah pen Iran ten Israel te i drone pite maw, vanlaizang a leng in a deihna mun uh a bom tawh kapte, drone pite nih kapkhia uh ahi ve. Tuate pawl pen kigen kha het lo, bang hang hiam cih leh tua i cih takah news pen manlang lo mahmah, tam lua ahih ciangah phekphekphek sa, news gen ding kithuap toto, kithuap toto ahih ciangah tuate pen kiphawk kha khol lo. Hi na, zania pen Israel ten do khat maw, a mission uh pen a kipat khat a vanleng 200 tawh a pat uh hi na, Iran gam sungah amau i a target munte uh, a deihna munte uh pen mun 500 bang kap uh ahi ve. Tua a kapna uh minute 1 sung bek a pen mun 300 bang a lawhcinna ngah. Hi na, hih pawlkhat ten a dotna uh pen bang om hiam cih leh, hih nasepna ah Mossad te kidawk kei ta kei maw, kilang kei ta kei, bang sem uh hiam ci ve. A taktak a pen hih nasepna pen American zong hi mah, Mossad i nasepna maw, Kawlten a tih ciah ci a hi linlian nasepna hi ci a gah kim uh ahi ve. Bang hang a tua ci ka hiam cih leh, tun Ali Khamenei pen 2025 sung kha 6 kha a zong khat vei liam ngei si zo lo. Ahi hang a tun ah kum 1 cing nai lo deuh khat ang vik kik uh in a tun si ahi ve maw. Tua si a sihna pen bang hang a si thei hiam ci i et ciangah Mossad ten pen thu kan ci takan hih intelligence lam, thukan lamte tawh kisai tawmcik gen nuam pak ing in a, amau pen thu a kan ciangah, aw, tua teng a pai hi, tua tawh kikhawl hi cih ciang bek hi lo maw. Bang ne hiam cih na ngen ne maw. Tua hun, tua hun lian in bang hih uh hiam, bang hih nuam uh a, bang hih ding uh hiam cih khong a, ahi siset a thu kan siset uh. Tua ciangah hih tu kim lai bang hileh, tu kha sung bang hileh Ramadan ci a, Muslim te a ding a kha thupi hi na. Amau pen nidang a US te na gal peuhpeuh a bawl uh ciang maw, mun khat peuhpeuh a gal a do uh ciang a zan a do ahi ve. Gentehna Venezuela bang hileh zan a do, nungkum June kha a tua Iran nuclear facility te bom a khiat lai uh a zong zan a khia uh ahi ve. Ahi hang a tu tung pen zan a hi lo se ahi ve. Tua pen Israel i gelna hi na, a thupi a bang kimu hiam cih leh Ali Khamenei le ama khutnuai a om Iran galkap maw, tua a thupi teng a thu kikup hun laitak vua bom a khiat uh hi ci ahi ve. Tua hang mah a zong Ali Khamenei pen a si hi ci amau i Mossad te i nasepna, intelligence te nasepna a thupina pulak khia uh hi na. Hih a nungsang thu ah pen thu tampi om ci ni. Bang hang a US in a Iran tawh pen kiho thei mahmah lo hiam cih pen thu tawm khat gen kik zual pak leng in a, mi pawlkhat ten a US pen in a amau i deihna pen khauh lua hi, lian lua hi ci, ahih kei leh Iran lam pan a pen Koici bangin ah US tawh negotiation bawl thei mah ding maw, kilemna bawl thei mah ding hiam? Tua ei amau nuclear nei ding, thahat ding pen min phal lo cih kua lungkim zo mah ding hiam cih pen man ahi ve. Ahi hanga US in zong a nuai nop man mah a, amau i san zawh loh ding te mah maw, a ngen ahi ve. Bang hang a hiam cih leh tun US te pen thum vei bang Iran tawh kikum kei, sabuai ah tukhawm kei, ngah tuan lo. Ahi hanga zan diak deuh a pen Pakistan le Taliban kido ahi ve maw. Tua a kido cianga bang thu om hiam cih leh Taliban te i cih zong pen Afghanistan a dinga kumpi khat hong suak. Tua cianga Pakistan tawh kido cianga Pakistan te na Iran te kiangah ko pen no tong dingding hi ung, missile maw, intelligence lam maw, supply maw, mi maw, a tuamtuam ang dingding hi ung a ci uh hi napi in. Ahi hanga tun Taliban tawh buai hong neih uh cianga amau pen Iran le Israel vai ang buai man nawn lo ding cih pen thu khat American te gelna. Tua pen amau a kuat ngimngim e maw. Tua khit tak ciang American te zong pen na hai lo ai cia. Bang ci dia, Arab gamte tawh susu lele. Siang gen leng maw. A suksuk uh cianga Iran i pawl ding pen tawm mahmah, tawm mahmah ta. Tua American ten pen kilemna a ngah theih pak loh nading vua a haksa ding teng mah ngenngen in Iran lam pan zong sang zo lo uh. Ahi hanga tun hun le mei hi pen hun hoih hi lian ei cinah. Tun khat bang behlap kik pak leng India te i Prime Minister zong Israel ten thukimna hun khat nei uh ahi ve maw. Tua dan khawng i et cianga bang ci dia Israel in pen mawk do hi lo, US in mawk do hi lo, ngimna nei tak le bang ci dia deih phataka gelna tawh a do ngiat uh hinah. Tun do ding hi leng leitung in bang ci muh ding ahih kei leh a gam liante ahi gentehna a India le Pakistan bang pen ui le kel uh ahi cianga tuate gel pen in bang ci ding. Tun Pakistan pen Taliban tawh buai ahi cianga Iran tawh buai man lo ding. Ahi hanga India pen ei lamah hong pang hi leh cih khawng amau alliance a bawlbawlna hi e maw. Tua cianga American te na zong kiginna tampi tak nei uh. Tua teng a man khit dikdek cianga a vik uh hinah. Hih thu tawh kisai-a pen tawmkhat ka gen nop lai-ah Donald Trump pen pasal mahmah. Amah pen a ngaihsun mi bek hi lo, a paukhia mi bek hi lo inah a sem ngiat mi hi cih pen kimu thei. Mi pawlkhat tenah Donald Trump pen a kona uh bang ci hiam cih leh Ronald Reagan dana pau ken la, tua ciang Obama dana sem ken ci. Tua pen Donald Trump in kha sa mahmah e maw, ama dinga phataka temtai dawt bang liangna sa mahmah. Ahi hanga tua bang teng kawmkala lawmpan pen kei pen a mawk pau hi lo, a mawk phun hi lo, a semkhia ngiat pa hi ing ci a lahna phungsa tua na sem ngiat ahi ve. Tua cianga hih tawh kisai-a pen Donald Trump inah amah a kizahkona khempeuh pen a tuan cil hong suak. Hih pen hoihtak zo suak hen la hi bang le tua kha 6 kha cianga US te i kiteel kikna om ding maw, kiatphat kikna omna a bang pen Donald Trump in zo kik mai thei, len le bel ama ding hoih vet lo ci ni. Hih tawh kisai-a zong lut toto ni maw, i thu khat pen gen toto ni na. Tun Ali Khamenei le ama i nasemte a ama i galkap mi thupi 40 bang si uh. Tua hi leh hih a zung a kilong suak, hong suak phot ci leng ei bangci kumpi a kilaih zo diam? Tua dotna om ahi ve. Tu laitak hi leh kilaih lo. Bang hang hiam cih leh amau pen Ali Khamenei pen a kumpipa uh sanga vang nei zaw, thu nei zaw ahi hanga Ali Khamenei a si leh amah a laih ding khat om. Tua ciang tun Ali Khamenei a si hanga khat in laih khin ta. Bek tham lo a galkap mang tampi a site i tanga zong mi tampi laih. Amau i kipawlna pen inah gelna kician nei maw, tua hi leh tua hi ding cih Kawlten le pat ci ven maw, ei pau in bang ci gen dia, nasepna maw. Pawl khat sungah pen tua hi leh tua hi ding, tua pa si leh tua in laih ding, tua in laih ding cih dana gelna om diudeu a ciang tun a zung a kilongkhia a bat hang om lai hong suak e. Tua hi cianga a zung kilong lo cih dih hi mai ve maw. Hin tua kawm kikala pen bang om leuleu hiam cih leh mipite thu e leh cing om mai ve. Hin en i muh cianga pen New York khawng, London khawng a tuamtuam a pen mi pen nuam mahmah bek tham lo a zani Ali Khamenei si hi cih thu hong gin cianga Tehran khawng ahi zongah Iran gam sung mun pawlkhat a mipite nuamna mu hi ve. Video pen kei sang bang zong no tampi mu kha mai ding ci ni. Tua hi leh mipi khempeuh nuam hiam cih cianga no, nuam lo. Phoih nih, group nih suak lian uh hi ve. Bang hiam cih leh Ali Khamenei a deihte le a deih lote group nih hong suak lian. Tua ciangah hih Iran i mailam hun pen a lung himawh huai mahmah khat bang hiam cih leh Ali Khamenei a deih loten a zo ding dinmun a om nai lo uh. Tu laitak pen Israel le US bek in a galvai lam a bangci dia a len bek uh maw, amau in a mi thupi a thah nopte bek uh a that hi bek lel in a, amau tua banga kumpi kilaihzah dong dinga amau thu len lo. Tua hi cianga tun Iran sungah, gam sungah buaina hong tuak hi ta. Bang hiam cih leh Ali Khamenei a deihte le a deih lote kikalah hi ta ai ve tun. Tun Iran gam sungah hoihtak i et cianga news khawngah Ali Khamenei a deih lo, a deihte pen mun tampi takah mi a tul tampi kikaikhawm a om zihziah uh ai ve. Hih pen a sia pen a ngaihsut leng bang kin thei hiam cih leh American te hanga pen Iraq khawngah gal sung, gam sung buaina civil war pen maw piang mahmah ai ve. Tua hi cianga tun Iran khawngah zong hoihtak a sep vet kei uh ahih leh pen civil war piang thei ding ai ve. Ahi hang gentehna ah a gam pua a pen Ali Khamenei a deih lo pen tampi tak a om hang maw, a gam sungah pen tawmzaw hi leh zo tuan lo ding cih zong i tel ding khat thupi. Ahi hanga a gam sung gam pua a deihzah bang kikim henla, kuamah in ah no hih un, hih un, no len un ci-in ah ki-awn nuam kei henla maw, ki give up, surrender nuam kei le uh, khat zawzaw kipia nuam kei le uh pen bang piang thei ding hiam? Civil war hong piang thei ding. Tua civil war hong piang le American le Israel in lensuak takpi ding hiam cih pen lunglut huai. Hih i cih cianga lensuak dinga uphuai lo. Bang hang hiam cih leh amau i lunggulh taktak pen a tua dana kumpi kilaih ziazua teh kei te khat hi mah. Ahi hang American te lunggulh pen bang hiam cih leh amau oil maw, gim nam, nam gimtui pen bangci dia sum bek tawh kizuak ding a deih ahi ve. Ka cihnopna bang hiam cih leh tun Iran le Sente khawng in nam gimtui pen sum bek tawh hi nawn lo in amau pen kizopna lianpi le bangci dia American do nading, langpan nading a nam gimtui zang uh ahi ve. Venezuela pen American in bang hanga do hiam cih leh amau Sen a do kikna uh le nam gimtui pen sum bek tawh kizuak ding hi. Tun Venezuela hong lak zawh ci dia, Venezuela tungah ukna hong neih zawh uh ciangah amau Sente pen tampi tak a do zo hong suak. Tua pen nam gimtui pen thautang hong piang ci ni. Tun Iran zong pen nam gimtui vai-ah a vik mah uh hi na. Tua nam gimtui vai-ah ukna hong la zo le uh pen tua ciang Russia te tungah amau gal hong zo ding hong suak maw, thautang pa lo a, nam gimtui pen thautang banga zang a gal a zo ding hong suak. Tua ciangah tun Iran pen American in ah a vik zenzen hang, tawpkhakna ah mipite lam pana Ali Khamenei a deih lote in na zo kei lel tak le pen a khiatna hong om lo leuleu ding. Ina tua tungtawna pen bang kin thei hiam cih leh American in a nasep pen hoih lua, manpha lua, mipite a dinga thang a huai lua, ahi hanga sem zom suak kei henla, tua ciang tawh a mi thahte uh maw, mi thupi pawlkhatte a thah ciang bek uh tawh hong khawl hi le bel hoih het lo ding cih pen kithei. Bang hang hiam cih leh tun group nih a phate pen pawlkhatte na, khangthak lam maw, new generation, gentehna a kituam veva cihte khawng, numeite khawng kituam cip ding cihte deih lo pawl. Pawlkhat leuleu cianga tuate a deih pawl, Muslimte i ngeinate kiptaka zui ding a ci pawl uh ahih cianga tuate kikala pen a vaisapi hong suak ci ni. Tua kawmkala pen i cih taka amau Arab, sorry, Muslim gam tektek nangen pen tun kido ding cih sen hong tung ta, kido ding cih ciang hong tung hi ta ahih cianga amau le amau zong a kilem nawn lo din munah bangci ding hiam cih pen, a lungpatah huaipi le a lungkham huai mahmah ci ni. Hih dana namgimtui vai khawng tawh kiviak cianga pen leitung in mun khempeuh in kithuak ahi ve. Tun namgimtui pen Iran pana deih banga hong pai kei henla hi leh i namgimtui koikoi ah na India na om a, Burma na om a, koikoi na om zonga namgimtui khang ding. Tua cianga stock khawng a kimawl na hi leh stock khawng hong kia ziahziah ding. Cih banga maw, mi khempeuh a ding effect hi cih pen i phawk ding thupi ci ni. Tuate tu cianga hi leh bel tampi om, tua i gen sung zong tampi om ding hi. Tua pen a hun tawh kizui in hong zasak zelzel ni ngei maw, Zomite i omna cilah Topa'n kem hen aw. Lungdam e.